Kira-kira wasitnya kudu diapain nih, Mbak? Sekarang begini, namanya gua kan ya sama teman-teman pemain Indonesia nih, pada latihan kan capek banget ya. Apalagi si Paes no lihat, kalau latihan kakinya panjang banget dia mah kayak bango. Ya maksud gua wasitnya jangan begitulah gitu ya. Gua mah kalau ketemu gua mah, gua injek gua mah. Kira-kira wasitnya ada main mata gak sih, Mbak, di pertandingan ini? Ya pu, gua presiden AFC-nya orang Bahrain kan. Lah, Bapak tahu dari mana? Ya tahu gua mah tai. Terus gimana nih, Mbak, buat timnas kita ke depannya? Gas terus, bocah gua kalau latihan pada semangat banget ono. Terus Bapak kalau ketemu wasit Bahrain mau diapain? Misalnya gua ketemu nih, gua kasih gua mah ke RW biar dia suruh nongkrong di pos kamling. Biar palanya jadi pentungan orang ronda, tawan. Itu kan pertandingan 90 menit, pertambahan waktu 6 menit, ngapa jadi 100? Emang botol, wasit botol. Emang kagak pernah belajar matematika. Tai, Sabar, Pak. tai. Terima kasih kepada wasit Piccolo yang udah ngebantu kita selama pertandingan berlangsung. Gimana wasitnya kalau palanya kita jadiin lato-lato? Hah? Gila loh.